tin Assam langa, hitia ha, kihei koi a Assam langa doctor a puilhung ding tiu ahin. Ahinla vangset umtah in naosen chu twi panga chun thi den tan na. Apom lih den jeng tauvin. Nungjui ho chun anu jong aumin, apa jong aumin, khosung mi ho jong aumin. Ti sei da ham, lainat um lheh jengin na chi thu ha. Jiribam chu boina umlou hile chu, navah sela minute 30 ho alhun jeng thei na damdoi in. Hello, ka YouTube family ho jouse. Nabonchauvin nilhah pha. I kihoulim lou nau, i kimu lou nau, asot thim jeng tan. Tun lha hi, imacha dang jong ahipon kahung houlim na ding hi, Jiribam lang thu hi, ichan mong mong lhunga, agam kai eimi ho hi, ichan mong mong a genthei athoh ham ti pa hi, kakhol jingin. Ginchat sangin, koima hi athi amang um sam pon, chu Pathen in eipanpi nau khat ahin. Ahinla vangset umtah in ichenna ho, kholi khonga, khopi sunga Rani Veng kiti ho, Vengnom kiti ho, Songko Veng kiti ho hi, inunglo theilou ahitan, hiche hi igel le ponat cha um lheh jenge. Chule, thu kajah dan in, tulai tah jong hi, Tatbung lah ho hi, twi hal in alen in na. Nunao chapang, chule vale lamlhah ho ha, boi lheh jeng tan. Hahsa mama jengin, ahinkho man ho. Chule alhanga KKL CSO ho jong ha, pana pang ahiuvin. Tia khu gal le tol jeh a hung jamdoh ho, neh ding ahol lou a. Kisa boi jeng ahiuvin. Eiho Lamka lang banga mi hausa, abol thei service nei, alen lal umna ahilou jeh a khun. Ha chu hahsa thim mama ding ahin, ahinla, Tuilangkul area, Noney a pat Jiribam chana, eimi ho, lamkai ho, um kham kham. Akipei khu jeng uvin na, sum le pai hol kithei na hol u, damdoi medical lang hen lang, neh le chah lang hijongle. Ima jouse hitia pan ala uva, Jiri lhanga kona, isopi ho, eimi ho, ha, chan ham khat a supply abol ahin, ahivang a dei bang ahi jou pon, kipa um behseh jengin, Pathen in eiumpi na jal uvin, koimacha athi amang i um be pouvin chu chu Pathen panpina jal ahi mai jin. Chule, ponat um tah khat chu very sad news khat kiti jeng le. Hiche Jiribam hung boi a pat a hi, eimi ho alhanga akom lah vel a cheng ho dinga khu bazar kaina kiti le, athu athang, chi le malcha, anchang ijakai, chohna ding mun um talou. Jiribam tailou chu lou pai umlou na. Laiya bazar kai ahi jiuvin. Tua kiboi tah jeh uva hi, neh ngol deh ding mi um ahitan. Alhanga khun. Chule adeh a, neh le chah thu chom hitale. Dammo veiset nei ho hi, ajen ji um talou. Ahinkho liam jong ana um tan na, naosen hinkho kihuhdoh man lou ti ho jong, hospital lhung man lou, jotna ding helou a, naosen athi jong um tan. Tumasang a chun, Jiribam lang hi hospital ijakai kijot thei talou jeh a hi, Assam langa po ding atiuva, Kongkai mun keiho kho Tatbung koma kho, Leisang Tatbung koma kho. Kong kinga na um ahin Jiri twi a kho po galkai ding Assam langa, hitia ha, kihei koi a Assam langa doctor a puilhung ding tiu ahin. Ahinla vangset umtah in naosen chu twi panga chun thi den tan na. Apom lih den jeng tauvin. Nungjui ho chun anu jong aumin, apa jong aumin, khosung mi ho jong aumin. Ti sei da ham, lainat um lheh jengin na chi thu ha. Jiribam chu boina umlou hile chu, navah sela minute 30 ho alhun jeng thei na damdoi in. Ahile imelma teu toh ikidou u ahi tah jeh a chu. Nu Vahboi chapa chu twi panga chu ta he, doctor lhung man lou a. Konga kitol dinga kong ho ijakai arrange abol kah uva chu. Anu hin hitia ana kipom lih ahitan na. Mihem in, mihem hinkho kou kithei hitapon. Nu Vahboi le aloipa jong Pathen in lungmonna pe tautin. Pathen in lungmonna pe tan tin. Eiho jong taonan ikop jing uvin, kipa um behseh jengin. Ponat chom mama jengin a, dammo veiset. Mihem in kinei chi hin tulai dede nikho asat toh, adeh a Jiribam lang kho asa nasa jeng. Lum jeng. Upai umlou hin tu chunga nam sepai ho, Kuki Army tamtah chi ho jong chun nahet diu ahin. Hahsat dan. Ichan a lhang mi genthei ham ti jong nahet diu ahin. Aboina pen vang chu ken dang dang kati pon. Doctor in jotna ding um talou a, hitia Assam gam, Manipur a pat Assam del le chu thil hahsa chu na. Koima chacha mo so chat man lou dei Pathen lungsetna jal a, ihin leu chu thu chom hin tin. Khosung veng sunga jong pharmacy lou lah a ilah ding umlou. Phai lang hin jot a, Lamka lang hin del ding jong nikhat lampi 14 hour, 10 hours hi kit. Hijeh a hi, ipi lam, ipi ti lam dol a hi, Kuki CSO hon pan ilah uva, Jiri lhanga khu medical team isol lut thei uva, damdoi kining lhingset hijongle, akivenna diu damdoi langpang, medical langpang, medicine langpang a supply ibol thei diu ham ti pa hi, ka YouTube channel chung chona ana ngaidoh nom le lungset tah in, ama private na kona hin sum le pai hin damdoi chona dinga, ahilou le damdoi a box box a hin to nom um jongle, hin todoh nom um jongle, kot kahin hong in na, koima nganse kahilou vangin kapuna lheh jengin. Doctor um talou ahi theng pen a, aoina ho jeng jong, pharmacy a damdoi chang khat chang ni kachon nang um thei talou. Tia thinglhang lou lah a eiho po neh uva chong a kana kit ji lou. Punat chom mama jengin, hia hi, igamsung uva, America um hen lang, London a um hen, Dubai a um hijongle lou chun, sum le pai a pan hung la nom medical damdoi chona dinga na, damdoi ijakai chona dinga pan la nom nom ule, Kuki chapa chanu, naboncha un lem ahi jengin, itong kihetto thei u ahin. Chule kaga seibe nom chu, ipi jeh a Jiribam hi pum thim a thip ham tulai tah, itile, eimi ho thim ho jong hilou, ei chu igalmi te ho eiho hin ga kibulu khalou ahin na. Ga kibulu le vang chu Meitei kho kichai jeng maithei ahin. Ahivanga chu ipi ti lam dol a tu dinmun a hi ithip mo ham ti pa kin jong kahet pon, kasei thei pon. Meitei ho koi chan jeng ham ti ding lah ahi jep kit pon. Ipi le Lamka langa pat a tom ngai tah a Kuki Army ho, Kuki volunteer ho naga chesuh pau a thu kaja ja jeng. Keima changval in jong kipa thu kahin seijin, Saikul lang, Kangpokpi lang, Songpi lam, Kukiland lama um ho jong hin kipapi soh kei uvin na, ga kalsong ho hin. Jiribam lang ho iche dinga ahile, gari lama che ho dinga hi, Saikul Leimakhong lam ho banga hi, lampi sile adu chu um be lou. Pakka road ngen, ahivanga lampi ho sao a sao na. Hitia chu hem le thal toh che ding ho vang chu lou thei lou a, ni li ni nga chu kiang hi thotho ahi. Ipi jongle ga kalsong ho hi, tahsa damsel cha hung kile thei uva. Boina imacha um le Lamka tui kah a, toset a tolou nan diuvin taopi kit u hitin, chule tu hapta sunga itobanga kihouna anei u ham, itobanga plan agon u ham ti jong hi seidoh thei ahipon na, eiho Kuki Army a pat a. Chuteng kipa um tah khat chu jan hi dunga, news a imu soh kei diu ti senior vak hen nang WhatsApp group ho jong na, Kuki chate min chom chom, min put chom chom a, ana kivaipo ho jong la na organization inei ho, Kuki Army tia hung kiphondoh chu ngampeh la president pan in seidoh chu, kipapi tam, atamjo i um diu katahsan in, kei jeng in jong kana ngalel pen khat chu ahi. Kuki Army ho hi khang khang a um ding ahitan, leiset kichai ni geiya kasei khel lou le. Amaho hi ipi ti lam dol a pat hin la diu ham, masanga sanga hung hoi jo ding ham, masanga sanga hung chavai ding ham ti pa hi mihem ihi jeh uvin isei thei pouvin, kei mudol in vang ti sei ding ham, phung le chang thingnoi mi, group chom chom, min chom chom ho chu um talou phot phot le, Pathen pan jong thakhat a kikan khom tabang ihi tah jeh uva, Pathen boh cheh diu katahsan in na. Keima vision, keima mudol in jong, hia hin, Pastor Evangelist hon i um umna cheh uva mipi puihoi tin taona langin na. Tua hi phai langa hung ichan a hung kigo diu ham, manchah thah thah kichoh lai tau ham, ahilou le top machine gun kichoh veu ham, ti jong sei thei ahipon na, eiho bolchatna dinga. Hijongle lungneo pou tin, Kuki chate jong nam neo ihipouvin, vannoi leiset a nam khat amang theilou dinga Pathen in eisem lah uva chu eiho Kuki te jong ijao phau ahi ti chu kahin phongdoh in, anumei ahin, apasal ahin, Kuki chate, Kuki Zo chate ti lang, Zo jaosah lang ngainom lou nom kit diu hin. Kuki chate ti jeng ibon uva Kuki chapa ihi jeh uva, mang theilou British khanga, Sapkangte khanga pat gal nasat ahi tauvin na. Imacha bolmo neilou te, imacha ti sei ding ham, tongkoh lou ihi deh pouvin na, mi bol bol ibol doh ahin. Eiho Kuki met ding jong tampi tah tu chung gal a hi kisem doh ahin. Neopen a sei dinga pumpi chule Milong gal, Japan gal laiya ipu ipa te idea a pat a ahin. Jat jat automatic jong isem doh gam tauvin, kipa um lheh jengin. Ga seinom pen chu, sei ding atam mama jengin, kei hin kahet het kahin seidoh jeng ahin. Mi lungchang tongkha thei kasei khel mang le ngaidam uvin nang sopi te hon na. Jiribam lhang mi ho gentheina kahin sei chu thupi pen hin tin, tu chung ka video a dammo veiset ahat in, damdoi in la che thei talou u, hospital la um talou, Tamenglong a hospital gache chu, thil hahsa chu thinglhang lampi na. Henglep a pat a Lamka hin jot chu bailam jot nalai chu kasei khel lou le. Amu kha lou hon. Nahet lou diu ahi. Patbung phaitol Kaiphun dai te ahung dammo u le. Jotna ding heta lou na. Ajo kasei banga chu thi jong um hita chu mi khat le ni hi. Tui panga konga kitol ding konga chu apo kit diu, akisel kit diu, Assam langa Bengali ho, Kolna sao ho la hita chu Cachar Meitei hon nachan kit thei u na. Tena danger hi a khu lha khat lha ni, kum khat jong kati poi, lha khat lha ni akiven theina diuvin. Akiven theina diu damdoi hi ngaito pi la. Angaito jong um jing nai KKLCS ho chom chom ho na. Tua kan seipa, akiphal phal in, achohna ding hihen, damdoi bom hen, ipi pi ham, vitamin hihen, painkiller hijongle. Ahin to nom nom le lungset tah in, kanam mite hon. Sopi ho, Jiri lhanga um ho dingin, damdoi chon dingin pan hung la kit ute tia. Tuni khoa naheng uva kahung tao kit e. Kei hat mo pen lhasam pen hijong lang kasei khel um sao sao nei ngaidam uvin lang. Ka YouTube mangcha hichan chu kahung houlim hin tin, kasei khel um a nei ngaidam uvin lang, kasopi, kanam mite hon. Hat mo pen hijong leng, tabanga YouTube hin bol jou thei a ka um jeh in. Masapen Pathen kathangvah in, abana ka YouTube ve jing ho jouse chunga kipa thu vel vel kahin sei e. Hemna thal le le a gal jo ding ahipon, ikilungto uva, sum le pai a pang thei loi, adammo ho kithopi loi, hitia mitcho ho kithopi loi, kongbong deh deh tia se chat mo kithopi ho, nam natong hi ve ti haimil pou tin, nam natoh nan sungsel pou ta o, kakipah e kei jong hi. Kam tam e, mi jong kam tam a du da tia, nei se la kho kasa poi na, chule, tumasang nang kahung viral jap in, Remjai toh. Kei khun a, isopi u Lamka langa hi, gamtin namkim kicheng khop hi jia na, Kuki chate, tribe chom chom, phung le chang a kikhen te hi un hia chu kei chun. Hitia chu mi phung le chang min Kuki Zo a du da Thadou Paite kan sei kha, nei ngaidam uvin lang na hicho jouse jong chu. Ken cho chu hung ha sei tapong katin, kan sei thupi pen a jo kan sei thu ta e, kakipah e. Kasei khel mal nei ngaidam uvin o, vel vel. Kanam mite ho jouse nabon un, jan pha. Good night.